Nanay! May-ada pakiana ngadi it akon assignment. Hin-o an nagpatay kan Jose Rizal? Na, buot la kani ha balay, anak. Sayod ka iton. Waray nagpipinanmatay hin tawo. Uy, nanay. Kay diri man ikaw gintatahapan didi. Amo ngani nga napakiana ha imo kay ikaw man sayod it mga natatabo nganhi ha aton barangay. Waray kiton salabutan, anak, kun hain hi Jose yana. Pero an akon katapusan nga nabaroan parte ha iya, ginbukod man adto hiya ni Mana Kunring hin sundang. Kay nagpipinanbabayi. Waray, nanay. An hi Mano si Mantunan paragsanggot an imo ginsisiring. Adi na la, may pakiana pa didi. Adi man. San-o ginseselebrar it mga araw ng mga bayani? May buot ka na, anak. Maaram ka na iton answer. Pero tak maaram yana nga adlaw, anak. Pamati ko, birthday gud yana ngadto kanda Mana Juliet. Kay ginkadungan ko kanina ngadto ha merkado. Pumalit hin spaghettihon ngan hin upat nga slice bread. Ba daw. Pastilan tak nanay. Nag-inano daw la na eskwela pa hiya. Pinanbayabas la ada. Ay ata. Kun naabot ka la, anak, han akon panahon han hadi. Tagwalo nga medal an ginsasabong han akon liog. Jesus naman. Walo la hudo. Sige daw. Answer daw adi nga akon problem solving kanan math. Damo tak problema, anak. Ayaw na pagdinugangi. Ba daw. Pastilan. Aanhon ko daw la in pakaunor. Waray ak lalauman tak nanay. Huwad mo daw lugod iton nga cellphone. Ikaw na la lugod iton naggiginamit. Sige na, mahuram ako kay magre-research ak. Ay, ayaw anay, anak. Adi an akon ka-video call. Amerikano. Amo ini it magtatalwas ha aton ha kakurian. Anay, ayaw anay, an aringasa, an aringasa. Kinahanglan, inin, makaluluoy it akon postura, makaluluoy. Hello, honey. Me lonely today. Lonely woman. I am crying. Aton. Nanay bagat saring. Manguling-uli. Ngan aringasa ngada kay papatian ka. Aringasa. Yes, honey. Kawawa ako. Kawawa me. And my son also. He is kawawa. My son cannot talk. You see my son, kawawa? Send money, please. Send money, honey. Kawawa, my son cannot talk. You see my son? Cannot talk. This is my son. You see my son? Cannot talk. Nanay liwat, ah. Ginhihimo mo ak nga saring. Aringasa kay cannot talk lagi, di ka nakakagyakan. You see my son? Cannot talk. And my son is like, my son like, my son. You see my son? Very kawawa. Send money, please, honey. Please, send money na. Send. Aton. Napurak ka na tim kabubuwaon. Ingan ayaw pagyakan kay mababatian ka. Honey? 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 Kwarta na. Nahawat og pa.